Coed y Brenin, Pennod 1, Nôl i Aberarthur. Croeso i Aberarthur, pentref bach cysglyd yn y de. Mae llawer o bobl yn byw yma, ac mae stori gyda phob un, credwch chi fi. Ond efallai eich bod chi'n nabod y lle. Efallai eich bod chi wedi bod yma o blaen. Os felly, croeso nôl. Croeso nôl i Aberarthur. Mae hi'n ganol mis Awst. Mae hi'n 8 o'r gloch yn y hwyr. Mae'r diwrnod braf arall wedi mynd hebio, ac mae pobl y pentref yn ymlacio. Mae gwynt ysgafn yn chwythu trwy'r awyr, ac mae ambell barbeciw yn cael ei danio. Mae'r plant yn chwarae yn y parc. Dyna Jeanie Price yn tynnu gwallt ei ffrind Eleri, yn chwerthin yn braf ac yn rhedeg i fwrdd. Ar y siglen, mae Royston Richards yn canu Mi Welais Jac y Do. Mae e'n gwisgo crys coch, y thrywsus byr. Mae e'n gwenu. Mae ei dad ci yn ymddangos o'i di gyferbyn ar parc. Der ymlaen, Royston, mae e'n galw. Mae dy swper yn barod bach. Platiad mawr o fall Llydain a chig moch, gyda darn mawr o fenyn yn toddi dros ei ben, Vesuvius yr blat. Iawn, tad ci, dwi'n dod nawr. Mae Royston yn neiddio oddi ar y siglen, yn rhedeg dros y parc ac yn mynd i mewn i'r tŷ yn canu Mi Welais Jac y Do. Am eiliad, mae gwynt cig moch yn llenwi'r awyr. Cyn y drws gael. Yn Nhafern y Lliw Du, mae Sean Griffith yn sefyll wrth y bar. Mae e'n aros am ei gwrw. Awdur yw'r Sian, awdur llwyddiannus iawn. Mae e'n dod o Aberarthur yn wreiddiol, ond aeth i fyw yn Awstralia am 20 mlynedd. Nawr, mae e'n ôl, yn byw gyda'i Wncl Dafydd yn 14 Stryd y Efail mewn tŷ mawn gwyn. Ond fel mae'n digwydd, mae Dafydd yn Awstralia gyda'i ffrind Mary Jane. Mae nhw'n aros gyda rhieni Sean mewn ystafelloedd ar wahân wrth gwrs, dim hanky-panky. Ac mae ci Mary Jane, Carlo, yn aros gyda Sean. Dyna fe yn gorwedd dan y bwrdd, gyda'i gynffon yn siglo o'r chwith i'r dde, ac yn ôl, a'i dafodd coch gwlyb yn symud mewn a mas o'i geg. Ci defaid yw Carlo, ond ci arbennig hefyd. Mae Carlo wedi achub bywydau Sean a Dafydd, ac mae wedi dal troseddwr hefyd, Richard Richards. Efallai eich bod chi'n cofio. Dyna chi. Dyna ti, Sean. 1 paent o Felyn Foel a hanner y shandy i Carlo. Diolch yn fawr. Faint yw e? 2 bunt 80 ceiniog os gweli di'n dda. Mae Sean yn rhoi 2 punt i'r tafanwr. Dyna ti. Hyfryd. Mae'r tafanwr yn gwenu. Mae dannedd melyn gyda fe a chroen fel lledur. Mae e'n rhoi newid i Sean, 20 ceiniog. Gyda llaw, wyt ti wedi clywed sut mae Dafydd? Ydy wedi ysgrifennu?
Ydy, ces i gerdyn ddoe. Mae Sean yn tynnu cerdyn o'i waled. Dyna ti. Llun kangaroo yn gwisgo het ac yn yfed lager. Chwarae teg iddo fe. Mae Sean yn darllen y cerdyn. Anwyl Sean. Mae tywydd yn iawn ac mae'r cwmni'n dda. Gwela i di ar y 15fed. Cofia dod i'n casglu ni a weren ti XX 531. Hwyl fawr, Dafydd a Mary Jane. PS. Sut mae Carlo? Na fe. Mae e'n dod nôl dydd Gwener felly. Ydy, mae'r awyren yn glanio ym maes awyr Heathrow, ond nid awyren o Australia yw hi. Mae hi'n dod o Wlad y Tai. Na od. Ie, od iawn. Mae Sean yn mynd i eistedd wrth y bwrdd. Mae e'n arlwys diod Carlo i ddysgol. Dyna ti bach, ond paid ag yfed e yn rhy gyflym nawr. Mae Carlo yn siglo ein gynffon, yn codi o dan y bwrdd ac yn llyncu'r siandi mewn 10 eiliad. O wel, iechyd da Carlo, ond cofia, dy rawn di yw hi nesa. Tu allan, mae'r gwynt yn codi. Mae hi'n dechrau nosi, ac mae'r plant yn mynd adre. Yn Coed y Brenin, mae sŵn yr afon yn llenwi'r awyr. Mae ambell bysgodyn yn neidio allan o'r dŵr ac yn glanio yn ôl yn y dŵr oer braf. Yn ei thŷ ar ben y bryn, mae Mabel Watkins yn edrych ar ei ffêl grisial. Mae hi wedi bod yn yfed ac yn chwarae gyda'i chadiau taro. Mae hi wedi meddwi, ond mae hi'n gweld rhywbeth yn y bêl. O na, dw hi ddim yn wir. Dw hi ddim yn bosibl. Tu allan y ffenest, mae'r brân yn edrych i mewn. Mae hi'n estyn ei hadenydd ac yn hedfan uwch pen y strydoedd i Coed y Brenin.